dolores. Usted puede cerrar los dientes, masticar y ahí salen y ahí lo siente. Entonces ahí se localiza justo encima de ellos y va a hacer presión. Tal vez duela. Va a mantener la presión hasta que pase por completo ese dolor y ya no duele a nada. Y si no duele, solo un minuto. También podemos hacer pequeños movimientos en círculo. Y respirar. La respiración también ayuda a disminuir el dolor. Eso en estos puntos y aquí en la sien, porque también son músculos masticadores estos de aquí, los temporales. Igual, mastica y ahí siente dónde están. Aquí y ahí. Lo mismo, si duele mantiene la presión hasta que pase por completo y si no duele, solo un minuto. Y pequeños círculos. Muy bien. Listo. Eso para el bruxismo. Muy bien. Pasemos al siguiente que es el vértigo. Muy bien. Para el vértigo vamos a hacer una serie de ejercicios que van a ayudar al sistema del equilibrio que se encuentra en el oído. Muy bien. El vértigo afecta al sistema vestibular. El sistema vestibular, como dije, está en el oído y este sistema tiene la función de decirle a nuestro cerebro cuál es la posición de la cabeza. Muy bien. Es decir, si yo estoy así, mi sistema vestibular le dice a mi cerebro, tu cabeza está viendo hacia el frente. Si me pongo así, mi sistema vestibular le dice a mi cerebro, tu cabeza está inclinada. Pero cuando hay vértigo, se afecta, se inflama ese sistema vestibular. Entonces el cerebro no sabe si la cabeza está así, está así, está así o está así. No sabe cómo está. Y ahí es cuando hay el mareo. Porque como está enviando mal la información el sistema vestibular, el cerebro interpreta que la cabeza está así. Pero en realidad no, es el sistema lo que está fallando. Entonces, como el cerebro está interpretando eso, ahí viene el mareo y usted se marea. ¿Ya? Entonces hay que volver a entrenar al sistema vestibular. Lo vamos a hacer así. Va a haber un punto enfrente de usted, un punto fijo. Puede ser una línea, una mancha, un sticker, cualquier cosa. Viendo al punto, vamos a hacer los ejercicios. Vamos a mover la cabeza 10 veces arriba y abajo. Veo el punto, miro al techo, veo el punto, abajo. Punto, techo, punto, abajo, 2. Punto, techo, punto, abajo, 3. Punto, techo, punto, abajo, 4. ¿Ya? Es este movimiento, pero viendo al punto. Punto. Luego, de lado al 10 veces. Luego, viendo al punto, 10 veces de lado a lado. Oreja a un hombro, oreja al otro hombro. 2, 3, ¿ya? 4, 10 veces. Luego 10 veces girando la cabeza. Punto. 1, 2, 3, muy bien. 4, 10 veces. Con estos ejercicios tal vez aparezca el vértigo, ¿ya? Pero es lo que queremos, que el vértigo suceda en los ejercicios y no en la calle, no mientras está conduciendo, no mientras está caminando en las escaleras, que puede ser peligroso que le dé el vértigo ahí. Entonces, estos ejercicios los vamos a realizar en la mañana, ¿ok? Para que el resto del día sea menos probable que llegue el vértigo, ¿ok? Si es un vértigo fuerte, va a ver que con los ejercicios va a ir bajando poco a poco. Cada día baja más. No es que hace los ejercicios y desapareció, no. Los ejercicios es igual, con los ejercicios es todo progresivo. Va a ver que va a decir, hoy día me dio vértigo, pero ya no tan fuerte como ayer. Y luego ya, hoy día casi no me dio vértigo, luego hoy día ya no me dio vértigo. Y cuando el vértigo desaparezca por completo, usted debe seguir haciendo los ejercicios, ¿ya? Para prevenir que no regrese, ¿ok? Muy bien. Una vez terminados los ejercicios con los ojos abiertos, vamos a hacer lo mismo, pero ahora con los ojos cerrados. Veo hacia el frente y ahora cierro los ojos. Ahora imagino que estoy viendo el punto. Y mientras imagino que veo el punto, arriba y abajo. 1, 2, 3. Lo mismo, 10 veces lo mismo de lado a lado. 1, 2,
¿ok? Y girando. 1, 2, 3. Lo mismo que hicimos antes, ahora con los ojos cerrados. Y último ejercicio. Para este ejercicio lo va a realizar en el borde de la cama. Ok, yo lo voy a realizar en estas mesas. Ok. Lo mismo, voy a ver un punto enfrente mío y sin dejar de ver el punto me voy a acostar hacia un lado. Primero apoyo la mano, luego el codo, subo piernas, hombro y mano debajo de la cabeza. Me quedo 2 segundos ahí, 1, 2, miro hacia atrás, 1, 2, regreso ahora al punto y me levanto. Como, igual que antes, codo, piernas, antebrazo y mano. Una. Luego al otro lado.